Sam 39. A thupi: Pilna leh ngaidam don ah pauchapna. David pâkna la. Ka lei ah thil ka hi khial lona dingin, ka umdante hi vop phang ka tin, mi nunsiate'n ei umpi lai siau, ka kam hi kamkânna'n huktup ing ka, ka ti'n. Thip bek a pau lo in ka um in, a pha ziang le gen lo in ka thip a, ahi'n, ka lungngaina chu a khawk zaw sêm a, ka sung ah hin ka lungchang a sa hut hut hi. Ka ngaitua po leh a khawk zaw diak in, ziaphatchun ka lei in thu a hun gen ta'n. Lalpa, ka tawpna ding leh ka damchan ding chu bangchan hi ding hem ti ei hetsak inla, ka dengdel dan tak hi ei hetsak ta'n. Ka damsung nikhua hi tu bangzat a hem bep in la siam a, ka damsung hile la mitmu in bangma kham ahi puai. Mitin hi bangmalo mai ahiu, mitin hi lim gual bep ahiu, a buaithawn mai mai ui. Kua'n hun lua ding a hem ti helo in, go a kholkhawm sek ui. Tu'hin, aw Lalpa, bang a hem ka ngâk? Nangma bep ka kinepna la hi. Ka hikhelna zosia lak ah kipat ei hukdok in, mingol gensiat in ei umsak kin. Nang in la bawl ahi ziakin ka pau pua'n, ka kam le ka kêk diak puai. Leivokna ka kiang ah kipat in la mang inla, la khut ah hi mangthai ah um ding ka hi tai. Mi a gitlona ziak ah zilgaina la thunun phat leh, a ngaichâkte in nget in a nêk zaw gual in la hi mang sek a, mitin hi bangmalo mai ahi tak zet ui. Aw Lalpa, ka pauchapna ngaitha'n la, ka hun kona hin la bildaw in. Ka mitthi pawtte hi thipsan kin. La malzin ka hi'n, ka pu leh pateu gual khan malzin châm mai ka hi ngal a. Aw, zia kipat hi ka pawtdaw ah, ka hinkhua a kichai masang ah, kipâk ah ka um theina dingin ei kihei mangsan tiam in, ka ti'n.